apanya? Mau goreng lagi? Enggak, risoles itu aja. Dia mau digorengkan lagi? Itu aja? Itu aja lah. Yang ada aja? Iya, yang ada aja. Biar cepat. Dua Bu. Udah lah, Pak. Ya. Ambil 5. Ambil 5. 5. Ah. Nah, itu aja, Bang. Jadi berapa, Bang? 15. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Bunda di sini ya, sahabat. Apa kabar sahabat semua? Semoga dalam keadaan sehat selalu ya. Amin ya robbal alamin. Bagi sahabat yang sedang sakit, semoga diberi kesehatan dan kesembuhan cepat ya. Agar kita dapat beraktivitas kembali. Ini kali ini Bunda mau makan gorengan risoles. Ini dia risolesnya. Bersama ini tahu, bakso isi tahu. Nah, tadi udah mungkin sahabat sudah mengikuti perjalanan Bunda beli gorengan di tempat gorengan risoles dan tahu baksonya. Tapi di sini Bunda mau pakai sambal. Nih, sambal saus cabai. Karena Bunda mau praktis, kita coba pula rasanya dengan saus cabai. Bunda pakai saus cabai ABC ya, yang ekstra pedas nih ya, enggak ya? Oh, saus cabai ABC. Ini tidak ada pakai saus tomat ya, saus cabai aja nih Bunda masukkan semua. Wow. Jadi sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Bunda makan sendiri lagi karena anak-anak Bunda sudah pada makan, dia tidak mau ikut. Jadi nggak apa-apa lah. Yang penting Bunda cheese. Bunda minum dulu. Seger. Kita coba dengan goreng risolesnya. Di sini Bunda pakai 2 varian ya, cabai bulat. Nih, cabai runcing lagi yang gendut-gendut nih. Terus ini ada sambal, saus sambal. Bagaimana rasanya? Bismillah, kita coba versinya. Saus pakai cabai. Terus risolesnya isinya sayur wortel sama kentang. Tapi rasanya ini pun ada pedes-pedesnya juga nih risolesnya.
Nah, ini yang bakso tahu. Tahu isinya bakso. Sahabat. Kita coba pakai saus cabai. Ini gorengan yang kita beli di abang-abang yang di pinggir jalan ya. Bakso tahunya lumayan kenyal. Sambal. Cocok sambal. Pedasnya karena ini cabai mentah, seger pedasnya. Tahu baksonya kita cocol pakai sambal. Mungkin kalau baru goreng langsung dimakan rasa kriuk-kriuknya. Cabenya lumayan gede, kita taruh di sini. Nah, cucu, lalu kita gigit. Sensasi risolesnya udah, bumbunya ada pedasnya, ditambah dengan cabai rawit. Keluar pedasnya. Nah. Ini risoles langganan Bunda ya. Namanya risoles di Al Ikhwan. Gorengan Al Ikhwan namanya.
Oh. Hmm. Keluar. Bunda kalau udah makan pedas sedikit, semuanya basah mukanya. Nah. Cabenya habis. Ini kita pakai cabai awet gitu.
Pedes. Mantannya ada berair. Agak pedesnya. Gorengan abang-abangnya termasuk murah. Segini tahu beserta tahu isi bakso tempat Bunda 2.000. Risolesnya 1.000. Padahal minyak mahal. Tapi masih ada gorengan yang murah meriah dan enak. Ada tulang ayamnya. Nanti bakso ini bakso dari ayamnya. Bakso ayam. Harus habis dengan satu. Rapa ngintip deh. Rapa mau. Satu nih ada nih bakso tahunya. Untuk Rapa ya. Kenyang. Habis. Karena perut Bunda sudah kenyang, bakso tahunya juga tinggal satu. Kita bagi untuk adik Rapa. Jadi sahabat, demikian video Bunda hari ini. Sampai jumpa di video Bunda berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dukung terus video Bunda ya. Tonton sampai habis dan bagikan ke sahabat semuanya.
Bunda ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.